Gawe mang aku minahoras diha monarajani hasuton nami ngasahat dia mang gaju nang pinakorham muna tuhami didok na tuwa asa binwa sige mabinato atas soko takas di wetong manisya ng sipatan ng marbinoto buha mangaboy ka masisisiyan Gawe. didok ang punta na jajolo martukotos ya lebut dipinuk ka punta na barjolo takas do hitatong manjotolis ya pudi asa sisi mulai suku-suku mulai hati masih jadi marhata-hata na manukum mahami raja ni namalumuna di bawah hantamuna di song gajud nahon na marisihon na pura saur ringi sobat suhu pasiluban jaman tanaja ng songoni na nilang kasuribada ng poras tir asa dia malaklang na dia monong na dia mahata na dia manidok na imasa ni hata ni hamon raja ni hazuton namin Gawe ba cara oras sama namalo nami doon nami makata nila dua-dua somok kami noy na dua-dua ni anak nami yun mau niya tinulong nami boy ba ito anak nami yun na sumunod asa magtalingan hindi kinibata lubong sa anak nami asa kia sumana nabi ang panginoon tutu generasi na to kari naman iyon markite ho dulu udah mulai pakot kami atau mai to kita mulai dari sumana asa dari dia kata Tuhan nabi orang yang tujuan nabi sudah boji memang pakot jadi mah aku menahoras suruh nabi nga dihatahok kamu gantong hatani gaji tong pinawarhamu na to amin namalumuna ia ala nama jalo pasu-pasu perdong sari biondo HP anak lehuk parumai muda juga seperti tianon rip tahi muda dos tahi ni hamu na hasiluton tong tekadi na malumuna lambat ibu honat tong alulu toto mata na bantu di mata sayang dia tong keluarga na baru keluarga na terpasu-pasu keluarga na biar mida Jehovah tujuan nyari jadi siap kami biar tong dohonon nami sama sini sulupan ni na jua-jua palti mabulung suhala lamang mabulung yokoku manumpak matong di hawa mata na martua de bata makorasi madiham sahala yoktu agar kaperdalanan parumatan gaun na sila ketong ama asa sahab mana sila sisada tortos sisada panguluyan asa sama silo dilulog na masijojowan wala tong ano matong akan humuran di parumatan gaun na sila igam mana sila masijojowan asa ito lima sorak ko na mata na martua de bata matong anak dohok boro di anak dohok parumay muna isihun namin asa jumpak sumonilong ina jua-jua gajah pabulung itu rumah bangke-bangke lumba jua sila jamur matong na sida sahat matong tuna sa rumba jua di pagdalanan di parumatan kawan nabi atong amang suhut nami saya dapat makan di duluan na jala jumpak ma na sinalahat na asay nilang nangka matok dawo bayan pari dia tu dia betok anak doang parumay muna mangalang asa itu si mana potan angka persaulian sahat matong suluk sahat matong botian na sahat matong di bengkang muna sa derion adat lau menggarap adat dohon menjalu adat siap korong isaluhun na hula-hula muna saat matok kau na tupang gabihan jala saat manang tupang merasa semua lima saat ni handa siap kami na malu muna mengiluti kami satu kinamang sahabat kami juga dan tujuh teman tanah waktu di mata kok mahita di hadong jongat tau nang pola di tortori oleh ate kami
Imasahan nasi nami suhau masahalak borso mengarap borso. Apa muburi jo, dia, dia macam. Mas pemutul saya tolong. Horas. Jadi, mulai dengan berdiri. Saya masih di Jalohani, golden sugar nami, marmula horas. Asal dia asruhan yang terima tak, lupa itu anak nami doang paruman nami.